King lagyuning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at lugod ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At kaya ka antimurin. Bayapayabak po karing sabla. Kapatid, mga kapatid, tayo na sa ika-6 na linggo ng karaniwang panahon na sa pamagitan ng pagtupad natin sa mga batas ng Diyos, hindi lamang sapat ito na tayo maging tunay na mag-aalagad niya. Kailangang magmula sa ating mga puso ang pagsunod sa mga kautosang ito. Sa pagdiriwang natin ng Eucharistia, lumago nawa tayo sa pag-ibig na malaya, responsable at bukas palad. Kapatid, baita maging karapat dapat magmasusi, kareting banal na misteryo, kaya katapang aduan ng kayang pakalulu. Aminan ko, King Diyos ang mapamakhalulu, at kaya kayo kapatid, ingmi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, uli nito, ipanigapuko, kang luwa na Mariang kapilanman virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa ng katamo, ing pangapataw da rin kasalanan, dalang taasan ng kaking biye, alangang ka. Amen.
manalangin tamo. O igpangadjubanwa, ing malugod ng tangkaning kay kang kabiasdan, mi katawan niyang tao kang Yesu Kristo, at binayo ng kasalesayan ng ketawan kapamilatan ng kautusan na king ganapalugod. Yan inagnasa ing kay kang kabiasnan, king pamanupad mi king kayang kautusan, at yatad din kay kang kaligtasan ng gana karing sikote ning yato. Itiadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Nung burian mo, atuparan mo rin kautusan, ing manugaling tapat, at suking kekang kagiwan. Binili na yung api at ing danom, king kekang arapan. Tagkilan mo kareti, itang buri mong tagkilan. King arapaning tao, at singbe at kamatayan. Isa numang pilinaning tao, kayo may pagkalam. Uling tutong maleparan, ing kabyas na ning Ginoo. Akakit na ing sabla, at mayupaya yang tuto. Makapadurot ya mata, karingating takot kayo. Ing balang dapat ning tao, papansinana. Kapilan man, enay nutos, ing magpakarokya ing ninuman. Alayang dininan pa ing tulot, gawang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad la retang maminto, king kautusan ning Ginoo. Mapalad lo, retang maminto, King kautusan ning Ginoo. Mapalad la retang ating malinis sa pamibiyebe. Retang maminto, king kautusan ning Ginoo. Mapalad la retang tutupad, king kayang tuntunan. Retang kaya maminto, king mabilog dang puso. Mapalad lo, retang maminto, King kautusan ning Ginoo. Binye mula kaya kami ring kaya kang kautusan. Ban kaya kami lang tuparan, king mit mong kaingatan. Manano na sanang manatili kong tapat karingutos, akako mo patupad. Mapalad lo, retang maminto, King kautusan ning Ginoo. Maging malam ka sa, kanako alipan mo, ban e kumate. Ban makatupad ko, karingamanong kekang binye. Mata ko kaya kalang ibuklat, ban kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan. Mapalad lo, retang maminto, King kautusan ning Ginoo. O Ginoo, ituro mula ka na ako, ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kakulang pamintuan, king kapilan paman. Pagkaluban mo kong pamanalastas, banting mabilog kong puso, kakulang ato paran, dingke kang kautusan. Mapalad lo, retang maminto, King kautusan ning Ginoo. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, atin kong kabyasnan, aayam pang kareting ding ng sinubukan king be espiritual. Dapote king kabyasnan na ning panahon, ni eking upayara, ding pamuntok ning yato, pamilalako na upaya. Ing kabyasnan nasasabihan ko, yaing lihim ng kabyasnan ning Diyos. Kabyasnan, ami lihim ka ring tao. Dapat telaganan ning Diyos, bayo ya pamela langin yato, para king ikaligaya tamo. Metong man karing pamuntok, king panaw na iti, alang makakilala kaniting kabyasnan. Nung akilala ramo yung kabyasnan, ere sapin ako king krusing ginuna ning ligaya, anti mo yung sasabyan ning kasulatan. Inge na paikit o dimdam ning tao, inge na paabot isipan ning tao, yan mismo, ing sadyanan ning Diyos, para karing lulugod kayo. Bilalag ning Diyos kaya kataming lihim na, king kapamilatan ning Espiritu. Asa sa lugsugan na ning Espiritu, ing sablang bage.
pati na ing mga lalam ng parasan ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing lulugod ka na ako, pamintuan na laring amano ko. Luguraneng igpa ko, at igpa ko at ako, manoknangan kekeyo. Ing Ginoo man tabi ake kayo, At keka antimuri, pamamasaking maya pabalitag pang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panonita, Jesus nga nakaringking alagad. Yu isipan king ako dinatang ko baking paelan kabaldugan ing batas o ing turudaring propeta. Dinatang kueban paelan ko lang kabaldugan, nuneba ko lang iginap deti at tuparan. Ing katutuan sabihan ko kay kayo, matdaya man ing banwa at ing yato, ni metong mang tuldik o metong mang malating gulis ning batas, mabura hanggang matupad ing para sana. Sasabihan ko kay kayo, ing nino mang maglibak king kayong kapatad, mikapakibatan niya king harapaning Sanhedrin. At dimdam yu kanitang minuna, makautos ka ring tao, makamate. Ing nino mang makamate, mikapakibatan niya harapaning piyukuman at miyugseya, king api ning impyerno. Uli na niti, nung ating mandalam keka, makipagsalese kang agad, kabang ating pangpanahon. Bayo na kairap king piyukuman. Nung ali, intriga na ka king wes, ating wes ibiya na kakaring pulis. Ading pulis, ikulong da ka king sukulan. Sasabihan ko keka, karing ka manatili hanggang ikang makapamayad king tauling sentimo. Dimdam yun namang may sabi ganitang minunat mituro, eka makipangalugod. Dapat ngeni, sasabihan ko kay kayo, ing ni namang lumawi ay ating pamangaibugan king metong nga babae, king puso na, may kakasala ng pamakipangalugod king babaeng ita. Nung ing kekang mata, ing maging sangkaning kekang pamikasala, dukitan me at yugse. Uling mayap pang palaking kabatingan kang metong adake ning katawan mo, kaya sa aking alayang bawas ing katawan mong yugse, king impyerno. Nung ing kekang gamating sangkaning kekang pamikasala, pututan me at yugse. Maya pang palaking kabatingan kang metong ng dake ning katawan, kaya sa aking alayang bawas miyugse, king impyerno ing kekang katawan. Dimdam yun namang may sabi ganitang minuna, kalalabag king pangakong kekang simpa, nuneto paran mo yung simpa mo king Ginoo. Dapat ngayon sasabihin ko kay kayo, ko bitas ang susumpa ng mga ako kayo. Sapat nang sabihin yung wanong-waing kekang buring sabihan, at alinong ali, uling na naman yung sumpang ituglong yung pakanita, king marok na manibatan. Kapatad, ing mayap ng balita ng Ginoo. Kapurian keka o Kristo. King pamangilala tamo, king presensya ng Diyos, palakpakan tayo pa yung habang Ginoo, mayapayabak po, karing sablang. Belated Happy Valentine's Day, kay kaingan po. Ne? At sa mga pilgrims natin galing sa ibang lugar, merong nakita kanina, taga Bulacan. Magandang umaga po, welcome po sa Shrine of Our Lady of Lourdes. At
salamat sa mga lahat ng tumulong at nakisa sa ating kapistahan noong nakaraang Miyerkules. This is my first time to celebrate fiesta here in the Asdaisan Shrine. Diyos ko karakalatawan lingkas larentaw, alang patugot. Siguro alam nyo, yung liturgist natin, si Brother Erben, binibilangan yung mga nagsisimba, paano nabibilang yan? Sa mga hostya na tinatanggap ninyo. Kasi tigwa 1,000 yung isang supot. Alas 4 pa lang ng hapon, Father, naubos na po yung 8,000 na hostya. Ba? Siguro mga 10,000 to 12,000. Pero pa yung mga bata na hindi nagko-komunyon. Mga 10 to 12,000 siguro yung mga nagsimba nung nakaraang piyesta natin. Ang dami na po sana tuloy-tuloy yan. At siyempre, ito'y patapos ng ating ordinary time. Pansamantala, this coming Wednesday, we will be celebrating Ash Wednesday, the start of our Lenten season, ang simula ng ating Kwaresma. Sa ating Ebanghelyo, napakaraming mga batas, mga kautusan na sinabi ng ating Panginoon Jesucristo. Pero isa lang ang ibig sabihin nito. Anong challenge ng ating Panginoon Jesucristo? That we must have a pure of heart. This is the conclusion of the Sermon on the Mount, Matthew chapter 5. Blessed are the pure of heart, for they will be called sons and daughters of God. Itong malaking challenge, sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa ating Ebanghelyo, hanggang eyo igitan kabanalan deng pariseo pong eskriba, kay Wilob, king keryaning banwa. Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at pariseo, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Parang nakakatakot ito at nakakabigla. Lord, how can I be more righteous than our religious leaders? Makanano kung masigit ka rin magsilbi king templo? But Jesus is not asking us for perfection, but a purity of heart. Ala namang perfecto kay katamo. At ito na maging perfecto, uling tao tamo, may kakasala. Ito na maging perfecto kaya nanggawan tamo. Pero nga nyawanan ginudang Yesu Kristo, yapin ng migat dalisya tang puso. Magkakaroon tayo ng malinis na puso. Naning kabalduganan iti, He is calling us to purity of heart. Ingaw sing Ginoo, makananong maging busila ka puso at lumbage. Number 1, from the outside to the inside. Tingnan ninyo ang buhay natin. Ang ating mga pagkilala, ang pagkilala sa atin, hindi lamang kinikilala sa panlabas, kundi sa kaloob-looban. Jesus speaks about, tingnan ninyo, anger instead of murder. Tingnan ninyo, lahat ng ating gawa ay nagsisimula yan sa kalooban ng puso. Kaya minsan minababalitaan tayo sa mga tabloid, halagang 20 pesos, pinatay ang kanyang kapitbahay. Alaga mong 20 pesos, siksak na yung kayang sibing bale. Tutupin ita, 20 pesos mo, siksak niya, malambat na ng kikimkiman kayang puso na, nung nanuman itang matsurang gagawanin kayang sibing bale. Tauli niya itang 20 pesos sa ita. Pero itapin, matagal nang kinikimkim sa puso niya yung galit, yung poot, kaya pinatay niya. Ganon din sa ating Ebanghelyo, lust instead of adultery. Sabi ni Jesus, ang sinawang tumingin ng may pagnanasa sa babae ay nagkakasala na siya ng pangangalun niya. Kasi hindi naman yung sexual act yung talagang kasalanan. Una pa lamang yung pagnanasa, nandoon na, nasa puso ang pagkakasala. At ganon din, truthfulness instead of false oaths. Mangako ka, negay din pangako tamo itala, tutuparan, uling buritang pa-impress tamo, magyabang tamo, pakit tamo, mayap tamo, pero ito naman talaga mayap, Jesus is teaching us that sin does not begin in actions, but in the heart, magmula yung kasalanan keng puso. Before harsh words are spoken, anger is already inside. May kulo bamwa nga tamo, Before betrayal happens, desire is already entertained.
malambat lang may kim-kim keng pilubluban. Nyalo nyo, kareng talasawa, retang maging unfaithful. Ningkay akakit mo, bala mo sa ane ka faithful keng palwal, ne? Pero dakal ne pala plano, dakal ne pala babalakan. Yan kay put kay maglaram ne, enemy tutugmain kayong sasabyan, king kayang gagawan. Before lies are told, dishonesty is already accepted. Ing kalaraman maluwat ng meluto king masukal a pilubluban. Nyalawin niyo po, God looks not only at what we do, but at what we who are becoming inside. In Diyos lalawanin kay katang puso, aliwa itang keng panwal. Secondly, anyone who is angry, di naman ng ating mwa nga na. Itang kamwa, ning kay po mitatanam kay katamu. Pero kini pa mangailangan pamamatawad. May mo ban mintindi, ban mamatawad. Jesus says that anger can already destroy relationships. Lawin niyo po rin pamilya tamo, yung ating pagkakaibigan, ang ating mga komunidad, they are being broken not by big crimes, but by bitter words. Mga sakit ay amano. Lawin niyo po, ating pumbalo, king meto nga pamilya, tinawag siyang bobo, walang alam, black sheep. Naglayas itong batang ito. Kasi laging sinasabing bobo, walang alam, black sheep ka sa pamilya. O siyempre, laging sinasabi yon, masakit ang kalooban ng bata, naglayas siya. Nung mamatay siya, doon lang siya naibalik, ano po. Nandun na. Yung silent resentment, dinadaan sa hindi pagsasalita, silent treatment, yan ang nangyayari. Because we are unforgivable. Hindi tayo marunong magpatawad, hindi tayo marunong tumanggap. Kaya sa Ebanghelyo, tignan niyo po, no? Kailangan sa una pa lang, magpatawad ka na. Bago ka may dala sa pulis, sa hukom o sa Sanhedrin, unahan mo na yung pagpapatawad. Kasi pag nangyari yan, magbabayad ka hanggang sa huling sentimo, sabi ng ating Panginoon Jesucristo. Evil wisdom is when you encourage others to be angry over matters that do not concern them. Ask yourself, do I easily get angry? Bakit lagi akong galit? Bakit ako ay nagtatago ng hindi maganda sa aking kalooban? Kaya katang kapampangan ay kasanting. Bakit may sisinaptamong sukalalub? Sukal, yung kaya katang kapilubluban, o tatapalwal yan. Nung mong palwal, mulok yan, ang gaking mamaw, ang gaking masira. Ne? Do I refuse to forgive? Bakit ko bisang magpatawad? True holiness begins with the forgiving heart. And thirdly, what is a pure heart? A holiness of the heart. Dear brothers and sisters, Jesus is inviting us today to a deeper faith. Not just attending Mass. Emo kabut si simbata mo, ne? Not just wearing religious symbols. Ditang kikatang kalmen, rosaryo, pamagdabena. Emo kabut biyasa kong manungget, mga di. But having a peaceful heart, ne? Payapa at panataga puso. A pure mind, itang payapa tapa misip, a truthful tongue, mayap at makatulirang labi, and a loving spirit, malugod na pangatao. This is the righteousness that surpasses others, not by pride, but by love. Kayatasan, kayabangan, ninelugod at kapangbaban. Tauling kwento, atin po kanong meto ngayon nakbisan, uling makwal tala rin, Bisayang mika kotsi, sariling kotsi. Uling atino mampera. Meg porsigiya. Meg sumikap yung mayari, king pamagara, laburi na rin kayong pengari. O meg request siya, Daddy, bilhin niyo ako ng kotse. Sabi niya. Pero alam niyo yung nangyari, nag-graduate yan. Ang binigay ng daddy niya nung kanyang graduation, nakabalot, maliit lang na ganyan. Nung buksan niya, tasa pala yon, mag, yung cup, ano ba ito? Sabi niya, parang insulto sa akin. Ang taas ng aking pinag-aralan, bibigyan ako, cup, empty cup pa naman, sabi niya. Parang walang kwenta. Pero tinago naman niya, yung cup na yon. At nangyari, may sama ng loob itong batang ito sa kanyang mamagulang, hindi niya maalis yon dahil parang hindi niya naibigay ang kanilang pangangailangan. Dumating ang panahon, one day he received news that his father had died. With a heavy heart,
he returned home while sorting through his father's belongings. Tapos nakita niya yung cup, Nakita niya yung cup, he carefully placed on the shelf, and curious, he picked it up. Tiningnan niya, sa ilalim pala, sa puwitan ng cup, meron siyang sikreto. Parang may hukay doon, nabubuksan mo, may makikita ka. Isang susi ng kotse, yung nandun pala, no? Hidden at the bottom of the cup was a small envelope. Inside was a car key and a note from his father. Sabi niya, "My son, I wanted to give you what you dreamed of. But more than that, I wanted to remind you that blessings are often hidden in simple things. Learn first to be grateful, and you will be ready for greater gifts." Ay, may balagya lub ing anak ni, the son fell to his knees and wept. Kailan mo nang magpasalamat, makita mo yung mga grasya at matuto ka ring makita yung grasya sa mga simpleng paraan. Kaya para sa ating mga kapatid, sa pagsunod natin kay Kristo, tayo tinatawag niyang magkaroon ng malinis na puso. Blessed are the pure of heart, sabi ni Kristo, for they will be called sons and daughters of God. Sa ating pagsulong, this coming Wednesday, meron tayong spiritual exercises na mapanibago natin ng ating sarili, hindi lamang sa pagsunod kay Kristo, kundi sa tunay na pagsunod sa Kanya, kahit na krus, kamatayan ng hantungan, bilang Kristiyano, tayo nakahandang magsakripisyo at mailan ang ating sarili, ang ating pag-ibig sa bawat isa. May God bless us all. Amen. Talakad tapong ini, pasyag tayong kay katang kasal pantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang lubos may paya. Linalang king banwa poniato, at kang Heso Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banal espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Virhen. Linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye. Pepeta siya banwa, makalukluk, wana ning Diyos, sikpang lubos, mayupaya. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabiyang pong mga mate. Sasalpantaya ko, king banal espiritu, king banal na kapulungan katoliko, king pamis sa makding banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king biye alanganggo. Amen. Kabatad, manalangin tamo king Diyos sa kekatangig pa, ing batas na sulunin ing kekatang biye, ngatang manalangin. Gino, itimawa me ing balayan mo. Ginu, itimawa me ing balayan mo. Para king Santa Iglesia, ing maglakbe ng balayan ng Diyos, banding pamuntok at galame, sa upanding metong at metong, king espiritu ning kasuywan, at tapat apami kadamayan. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring pamuntok ding bansa, ban igalang dat itaguyod, ing karapatan pantaw, at magobra lang alang patanat, para king katuliran, at tularing sabla. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring kalulu, ding masakit, at ding mabibiya ka ring gilid ning lipunan. Baning maya pabalita ning lugod, at pakalulo ning Diyos, ipasyagyo karelo. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, itimawa me ing balayan mo. Para kaya katangan, ban kapilan man, etaya bibili ing batas baboring tao, nunebagkus, iyo na tayang isane, ing maulang kautusan, ning pamaglugod, king metong at metong. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, itimawa me ing balayan mo. Para ka ring komunidad tang Kristiyano, ban abe-abe tamong pagdulapan ing kaburyaning Diyos. Tanggapan niya ing metong at metong, igalang ing kalayan ning balang metong, at patutu king kayapan ning Diyos. Ipanalangin ta, king Gino. Gino, itimawa me ing balayan mo.
Ngeniya duwan tamo po yung salitang kapagnasan. O Diyos sa Ginoomi, pagrandan mo sa aring panalangin mi para karing kekeng sarili at para king kabilugan na ketawan. Dinan mo keng sikanan loob maging malaya at apagkatiwalan para karing kekeng sarili at para karing aliwa. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katangdaon matanggap larapaning Diyos sa may payang tutu. Tanggapanes sana ning ginuiting daon karing gamat mo. King kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamo at imabilong ng banal akapulungan. O paming miglalang, gagampanamiting pamagdaon bilang kapamintuan king kay kangamano. Linisa na kaya sana, ibayo ang ponteran pa inturo king alangang gaming kayablasan. Tiyadan mi kapamilataan ng Kristong Ginoomi. Amen. Yung ginooman tabi ake kayo, At kaya ka antimuri. itas sila ring puso yun. Makatas na lo, King Gino. Pasalamatan tayong Gino, adios tamo. Iti karapat dapat ampon Tunepin, karapat dapat at matulit. Ing pasalamatan na kang parati numan karinoy pa, Diyos king alangang galubos may paya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban pakilalaming kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan ban makapagbalik kay lubkeka. Uliniting kalunganak, meging tao yung kalupami, ba nating kalupaming taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangaliliking dalan. Ulinita, kambering sa blangkoro ring angeling banwa, daralit ming kay kang ligay ti kami ngaming magkanta.
Banal bigig pa, karapat dapat ang purian ng meto yato. Uling kapamilataning kay anak Yesu Kristong ginami, at king kay payaning banal na Espiritu, dirinan mo ang kabanalan ng sabla. Alakang tuk ng mamaus king kay kang balayan, ban manibat king kay laging aldog, king kay albog na. King dali sa dami ang pangabilang kapanyamban king lagyo mo. Igpapagamwa mo mi, pabanalan mo sa dating ay na daral mit daralakeka, ban maging katawan at daya na la, ng ginam ng Yesu Kristo, aminutos pagmasusyan, iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pasalamatan akat pinuri, pirasunet, binyene karing kayong disipulo nga na, kunan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay batingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, kuananyiti kongan minum ko kaniti, kuning iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan, ami bobo para kekait karing hanggang tao, ban keta mi patawaran na rin kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Kamatayan mo, inumbig mo, kamatayan min, pangasuli mong leye, simli mo ingyebi. Igpa gagana kaming kamatay ni kaya nga na kami nga buske kami. Yung kayong maligayang pangasabing mebi at pamitas banwa, kabang panayming panyatang niyang pasibayo, niya darami kaya kabilang kapasalamatan, iting mabye at dali sa sakripisyo. Gawa na kaya sang metong elanganggang daon keko, at papalirya na kayong mirakayanan king pimamanan din kekang santo. Muna kambe ng Maria Kapilanman Birhen na Induning Diyos, kambe ng San Jose malang esposo ding sablang santo, tinupad king kayang kaburian, paulining pamamilatanda, manalig king mirenan kasopan alang patahan at king arapan mo. Igpaysa na nga ning pangabalik milub keko, mamungay ang kapayapan ng pong kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknan me kasalpantayan po ang lugoding kekang Santa Iglesia, akasalo kayong maglakbe kay tiking yato, kambe ng lewo kalabing apat at kay kaming papa, Florentina kay nga sa bispo ding sablang pari. Igpa, pagdadan mo sa yung panalangin niting pamilyang pilulong marap kaya kang ining kayabakan, ikamgang sinimba, karing kay kang kapagnasan, kapasalamatan, ding mig oper, mga mo naman, ding papanalangin, masakit at miyang mo na biye. Malugmo sanang tanggapan, king kay kang kayarian, anong nukay manayang magkamit lubos, king ligay mo alananga, king kapamilatan ng Kristong ginami king uli na, pagkalumuking yato ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, kagam ning Espiritu Santo, pupurian dakat parang alan o Diyos igpanglubos may paya, manggaman king alanganggam. Ing Diyos, igpa tayang malugod at mapamatawad. Manlandang inimip ng taim-tim king igpa, karing amanong tiro ng Yesus kekatamo. Kami
kabus mo kami Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panon mi. Ban king saop ning kekang pakalulo, parat kami kabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang panay ming panyatang Yesu Kristong kekaming talapangabos. Muling kain kayarian at ika'y ating ligayang magkaman, kingalangang ka. O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sama balikdan din kay kaming kasalanan, dunilawan ming kasalpantiyanan kay kang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo, igang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sang parati kay kayangan. At kaya ka, Antimuri, Pakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Cordero ni Diyos, amin alam mo, ikasalanan niya ato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amin alam mo, ikasalanan niya ato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amin alam mo, ikasalanan niya ato. Ibigay mo kay kami ikapayapan. Ibigay mo kay kami ikapayapan. Ibigay mo kay kami ikapayapan. Kapatad, o ining ginutang Yesu Kristo, ing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamin tam sa breng lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya. Ginoo, Ginoo, eko matampang tanggap kaya ko. Dapat yagkas miyay nga mano mo. Kumayap na ako.
Talakad tapo para king tauling panalangin. Manalangin tamo. O Ginoo, pigkaluban mo keng pamangan di ba't banwa, parati kaya sanang mibdong danop manaya, king tinapening biye, ipagalmuiti kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Panalangin king Birhening Lourdes. Siklo tampo. O kapilan man Birhen ang kalinis-linisan, induning pakalulo, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapang matula ka ring maliligalig, baluming ka na akong kailangan, ing ka na akong kaligaligan at kasakitan, laban mo kong mibnong pakalulo. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, ketulaming gewang suging sanktuaryo, iba't ka rin payabot mula ding kay kang kasopan, at dakal na lang masakit at kinayib ka rin karilang panamdaman, kaladu at katawan. Inialalapit kong mibnong kapanaligan, banaduan ng pamamalitan mong indo, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sa aming pagkalub ko kaya duanan. Anting kapasalamatan ka ring sahab mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, banmisan aldo, makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Ipamitsu ka banwa sa milagyo mo, datang kay kaming karyan mo, ipamintulog kay at suli panti banwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibigay mo kaya kami kingal do ngeni. Apo ni batawad mo kaya kami sala mi kaya ko. At iing pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw king tukso na mi ikawas mo kami king maro. Papo Maria, mipno kaking grasya ginim Diyos chikeka, tuwan ka karing sablang babay, nun niya pa namambuhan siya ni Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, panalangin mo kay mga makasalanan. Yan king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligay king pampon, kinakampon king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Birhening Lourdes, Ipanalangin mo kami. lukluk kay pusagli para karing mapin na nakapabaluan announcements. Number 1, king Miyerkules, February 18, Miyerkules de Ceniza na po, ne? Magumpisanin kay katamong Kwaresma, king pamanguskus abu karing kay katang kanwan, king Misa. At wala pong Misa tamo kay ni king Shrine. Alas 6:15 ning abak, ang pong alas 6 ning bengi. Banta na mga gobra, ni kayo matraffic, yan ang kayong malate. Alas 6:15 ning abak, ang pong alas 6 ning bengi. At ikami pong EMDC, puntalan mi na rin anak king eskwela, para kuskusan lang ng abu rin ng anak ka mag-aral. Ne? Kanya pong Miyerkules ito. Balang Biyernes, ating tapong Stations of the Cross. Ne po. At king Sabado, February 21, yung kay katang Concordia Pilgrimage. First time ko pa mo po namang magmasusiganiti kay bilang kay kayong rector. Ne po. Kay katang taga-Kabetikan, sana mag-attend tamo kanini. Ne? Kay katang Concordia Pilgrimage, king Sabado, mag-umpisa pong alas 12 ng paugtuan at ating pong talk, ating coronation rites, ang pong benediction, kibat itang ang pong prosesyon, ne po, ng Birhen. At alas 4, ito pong misa rin kay katang Arsobispo, kay Antabe ko, ne po, kaya tang alas 4 rin ng panapon. Sana mag-attend kayo po. At katataw yan, kay February 26, aldoya pong webisita, at intapong kumpisalang bayan. O hindi po yung oportunidad, makapagkumpisal kayo. Medyo masakit ko po, hindi kayo makapagpakumpisal marakalatawo. Salamat, deng Vicariate Priest, datang lakeni, ne? Mga Apollo o labiking adwang pari, adatang keng February 26, webisya po ito, alas 6 ng bengi, ne? Datang kayo po, gyang uiting kayong pamangkumpisal. Kailangan ngayon ng Kwaresma, makapagkumpisal tamo, anyawara ng Santa Iglesia, misan mo man pa ba no, makapag-confess tamo. Ito po yung oportunidad. Mga Apollo o 12 kepong paring datang kanita, kiniking shrine, bakong makapagkumpisal nepo. Dakal pong dakala salamat. Kareng sinaw po naman king piyesta, ay dakala salamat ng Diyos yan ang balang mablas ke kayo. Talakad na po ngeni para king tauling bendisyon. Ing Ginoong mantabi ya ke kayo, At kaya ka, idukuyo antimulo. aring bontukyo para king masusing bendisyon. Ing may pangig papapanatilian na kosang lugod na, ban eya kabud tutuparan ng batas ne, isinip yo karing puso yo. Amen. Amen. Tukyan yo sana ring bakas ng Yesus.
at maging tapat na anuman ang kabayaran, maging malaya tamot makibat wa. Amen. Amen. Pagkalubano ko sa ang kabiasnan, ning banal na Espiritu, abiyene kayong pamanalastas at sikanan makaibiyan malaya, at apanaligan na pakibat king Dios. Amen. Bendisinan ako ni may ipayang Dios, dingig pa, ding anak, kating Espiritu Santo, Amen. ing misa midane, kumeta na king kapayapaan ng Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Dios. Good morning to everybody.